ketawa, belum tentu Anda bisa. Ya, betul tidak? Masih keras ya? Satu. Pancasila baru satu. Pancasila. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan ya. Islam. Ya. Nah, sekarang yang satunya lagi nih. Ya.